Bonsoir chers étudiants, chères étudiantes, السلام عليكم. معكم محمد إيهاب شكور du groupe Les Élites d'économie. إن شاء الله هاد la vidéo هادي ça sera une introduction à un module très important surtout pour les étudiants de la deuxième année, à savoir la comptabilité analytique. Donc في هاد la vidéo هادي غنحاولوا نعرفوا اشنا هي la comptabilité analytique, شنو الاختلاف اللي ما بينها وما بين la comptabilité générale, à quoi ça sert la comptabilité analytique tout simplement. Donc, باش ما نطولوش, on commence. Alors, par définition, la comptabilité analytique, c'est un mode de traitement des données qui permet principalement de... Donc, نشرحوا هذه بعدا. Comptabilité analytique, tout simplement, هي واحد يعني une façon de traiter des informations. بحال la comptabilité générale. La comptabilité générale, شنو كنديرو tout simplement, تكون عندنا des opérations effectuées par l'entreprise, مثلا تقول لك achat de marchandises, paiement d'une facture d'électricité, versement ديال les salaires. Donc هادو كلهم des opérations اللي كديرهم l'entreprise. Donc حنايا هادو ce sont des informations معلومات اللي على les opérations effectuées par l'entreprise. Le travail ديالنا في comptabilité générale شنو هو؟ C'est de traiter هاد les informations باش يولوا عندنا des informations comptables. كيفاش كنتريتيهم؟ هي باش كنديروا l'enregistrement في ال journal. يعني l'achat كنقيدوها، ال paiement ديال ال salaire كنقيدوها sous forme ديال écriture journal et cetera. علاش هادشي كامل؟ باش نخرجوا une information comptable ou bien des états comptables. Donc بحالاش؟ بحال ال bilan بحال ال CPC. يعني مثلا علاش كنصاوبوا ال bilan؟ ال bilan كنصاوبوا كما par définition, donc كيعطينا معلومه على le patrimoine de l'entreprise, يعني l'entreprise شنو كتمتلك في واحد la date donnée. Ou bien مثلا le CPC. Le CPC حتى هو كيعطينا des informations على le résultat de chaque année réalisé par l'entreprise. يعني في واحد العام l'entreprise شنو ربحات ولا شنو خسرات. D'accord. يعني هاد ال bilan وهاد ال CPC واش كانوا عندنا قبل؟ Bien sûr لا، حنا اللي درنا لهم le traitement، درنا le traitement ديال واحد les informations كما قلنا انغيستريناهم في ال journal باش ولاو عندنا des données اللي هما ال bilan CPC par exemple. La même chose pour la comptabilité analytique. La comptabilité analytique, c'est un mode de traitement des données. يعني كيكون عندنا واحد les données qu'on doit analyser. D'accord? La comptabilité analytique, on n'a pas de journal, on n'a pas de plan comptable داكشي. حنا بعادين يعني في comptabilité analytique. Comptabilité analytique, tout simplement, s'intéresse à l'analyse. L'analyse, يعني l'analyse de quoi? D'accord? Des données, des informations. شنو الفرق ما بينها ولا شنو الدور ديال la comptabilité analytique؟ La comptabilité analytique هي واحد le complément ديال la comptabilité générale، بمعنى انه كاينين شي حوايج، d'accord، كاينين واحد شي حوايج اللي ما تقدرش ديرهم ليا la comptabilité générale، داكشي علاش حنا كنحتاجو une comptabilité analytique باش نديروهم. نعطي مثال بحال دابا هنايا كنقولوا بان la comptabilité analytique est un mode de traitement des données qui permet principalement de، يعني ما كاينش غير هادشي، كاينين d'autres éléments mais الرئيسيين هما هادو. Calculer des résultats analytiques par produit. نعطيو واحد المثال بسيط. هنايا عندنا une entreprise، d'accord، qui fabrique كتصايب ليا ثلاثه les produits P1 P2 et P3. Le résultat global comptable، يعني فاش شدينا le CPC ديال l'entreprise، شدينا les produits نقصنا منهم les charges ديال l'entreprise في واحد العام، لقينا بان l'entreprise elle réalise واحد le bénéfice ديال 100,000 درهم. يعني هنايا غادي نقولوا بان l'activité ديال l'entreprise راها مربحه وما كاينش مشكل، tout est bien. دابا الا قلت لكم بهاد la manière واش نقدر نعرف اش من produit انا رابح فيه، يعني بغيت نعرف شكون هو ال produit اللي تربح فيه اكثر. La comptabilité générale ما يمكنش لا تعطيني ce type d'information. D'accord. Parfois انا محتاج مثلا هاد l'information هادي نعرف شكون هو ال produit اللي كنربح فيه اكثر باش ناخذ واحد la décision. مثلا هذاك ال produit اللي تربح فيه اكثر هو اللي نركز عليه في la production ديالي، هو اللي ننتج منه كميه اكثر. La comptabilité générale ما كتمكننيش انني ناخذ ولا نحصل على هاد المعلومة هادي باش ناخذ une telle décision. داكشي علاش هنا حنايا شنو كنحتاجو؟ كنحتاجو une comptabilité analytique، d'accord؟ يعني غنحتاجو une comptabilité analytique. La comptabilité analytique عندها واحد la vision اللي هي différente على la comptabilité générale. كيف ما قلنا سميتها une comptabilité analytique، يعني هاد analytique جاية مناش؟ من analyse، تدقيق في شي حاجه، تدقق في شي حاجه، d'accord؟ مزيان. L'analyse، ملي كدوي على l'analyse، ملي كتبغي تاناليزي شي حاجة خصك détailler، ما تبقاش عندك شي حاجة اللي هي globale، خصها تولي شي حاجة اللي هي détaillée، يعني مفصله. يعني انايا باش نعرف هاد يعني la comptabilité analytique كما قلنا عندنا vision détaillée، يعني شنو غادي نديرو هنايا في la comptabilité analytique؟ كنشدو هاد le résultat، d'accord، اللي هو 100,000. هاد l'information elle est globale، ما تفيدني في حتى شي حاجه. انا غنحاول نديطاييها، ça veut dire que l'entreprise كتصايب ليا trois produits. في la comptabilité analytique غتمكنني بانني نعرف كل produit شحال كنربح فيه، يعني غتعطيني un résultat par produit، ماشي un résultat global mais par produit. يعني غادي نديطايي l'information ديالي. مثلا فاش درنا le calcul، le traitement ديال la comptabilité analytique، لقينا بان P1 مثلا كنربحو فيه 30,000، P2 مثلا كنربحو فيه 80,000، mais P3 لقينا بان كنخسرو فيه، ال résultat ديالو هو moins 10,000. يعني الا جمعنا ال total ديال هادو راه يعطينا هو 100,000 اللي هو le résultat. يعني هاد ال résultat هذا منين جاي؟ جاي من l'activité de l'entreprise اللي هي la production ديال P1، P2، P3. Donc هنا la comptabilité analytique شنو دارت؟ هي c'est un traitement qui permet de détailler l'information. يعني هنا ولا عندي un résultat par produit، ماشي un résultat ديال النشاط l'entreprise كامل global، d'accord؟ ماشي d'une manière globale، ولكن ولا عندي par chaque produit. Dans ce cas ولات عندي plus de visibilité، الامور ولات اوضح. يعني بعبارة اخرى وليت عارف كل produit شحال كنربح فيه. ايوا ملي وليت عارف كل produit شحال كنربح فيه، dans ce cas ممكن انني ناخذ une décision. La première décision اللي مثلا ممكن ناخذ هي ان هاد le produit هذا ما نبقاوش نصوبوه كاع parce que حيت تنخسرو فيه، d'accord؟ Dans ce cas le résultat ديالي، هاد la décision هادي غتمكنني بانني نحسن من le résultat ديالي. Au lieu باش نبقى نربح 100,000، لا، دابا le résultat ديالي، d'accord، après la décision اللي خديت اللي هي l'abandon ديال هاد le produit، غنولي كنصايب غير جوج تاع les produits mais غنربح فيهم اكثر. يعني شحال نولي نربح؟ Au lieu ديال 100,000 نولي نربح 110,000، d'accord؟ متفقين ولا لا؟ Donc يعني هنا لاحظنا بان la comptabilité générale ما كتعطينيش واحد la possibilité باش اني ناخذ des décisions، متفقين؟ Donc هذا exemple ديال الا بغيت انا نعرف غير chaque produit شحال كنربح فيه، la comptabilité générale ما غاتمكننيش انني نعرف parce qu'elle traite l'information d'une manière globale. داكشي كتاخدو يعني كيما تنقولوا سطحي ولا فهمتي، يعني ماشي en détail. Par contre la comptabilité analytique، non، c'est une comptabilité qui est détaillée، qui détaille l'information، et dans ce cas ولات عندي plus de visibilité et donc je peux prendre une décision، متفقين؟ Une autre décision اللي ممكن ناخدها c'est que هذوك الفلوس اللي كانوا كيمشيو ليا، اللي كنت كنصاوب بهم، l'effort اللي كنت كنستثمرو في P3 وكنت كنخسر فيه، هذوك الفلوس ودوك les ressources ودوك les efforts ممكن انني نستثمرهم باش نزيد في la production ديال P2، d'accord؟ يعني ممكن انني ندوبل la quantité ديالي، يعني ما نبقاش نربح مثلا غير 80، غنولي نربح مثلا 160. Et dans ce cas le résultat ديالي ما يبقاش هو 30 زائد 80، غيولي مثلا. 30,000 زائد 60. يعني هنا مثلا هاد la décision ممكن انها تخليني نولي نربح 190,000 par exemple. D'accord. Donc هادشي كامل juste pour dire que راه l'entreprise ولا les dirigeants ديال l'entreprise à chaque fois كيحتاجو ياخدو des décisions d'une manière اللي هي continue، يعني ديما باستمرار. La comptabilité générale ما كتعطينيش هاد la possibilité هادي، داكشي علاش انا محتاج une comptabilité analytique اللي ممكن يعني تعطيني هاد la possibilité هادي. هذا c'était un exemple على وحده من les insuffisances ديال la comptabilité générale واللي الحل كاين عند la comptabilité analytique. Donc كيف ما قلنا voilà, donc il permet de comptabilité analytique permet de calculer des résultats analytiques par produit كيف ما قلنا دابا، expliquer les résultats par produit en calculant les coûts de produits pour les comparer à leur prix de revient. يعني هنايا ملي كنحسب un résultat ديال produit انا خصني نعرف هذاك le résultat شحال فيه، يعني شحال فيه ديال les coûts، شحال التكلفه ديال هذوك les produits وشحال غادي نبيع tout simplement. D'accord. هادشي كامل راه غادي نشوفو après en détail parce qu'on aura يعني largement le temps باش نفهمو هادشي en détail. Bien sûr مثلا الا بغيت ناخذ غير فكره على les stocks ديالي، يعني ندير واحد l'inventaire permanent des stocks، نعرف شحال عندي ديال les stocks، شحال دخل شحال خرج. La comptabilité analytique ما كتعطينيش هاد la possibilité هادي، alors que هاد l'information مهمه بزاف pour l'entreprise. يعني l'entreprise ديما خصها تكون عارفه شحال عندها في le stock باش تعرف امتى تشري وشحال غادي تشري. La comptabilité générale ما كتعطينيش ce genre d'informations، داكشي انا محتاج une comptabilité analytique, d'accord, pour suivre en permanence l'état ديال الحاله ديال les stocks ديالي. و par exemple عندنا d'autres informations اللي حنا كنحتاجوهم بحال la comptabilité analytique qui permet de déterminer les bases d'évaluation de certains éléments de l'actif du bilan de l'entreprise, par exemple les amortissements. Donc هذه غادي نشوفوها après، غادي نشرحها en détail. Mais l'idée هنايا c'est que la comptabilité générale, c'est une comptabilité اللي هي juridique ou bien légale, pardon, légale، يعني مديوره pour des besoins légaux. D'accord. وهي كتكون هذاك le suivi ديال la loi كيخليني ان la comptabilité générale تبعد ليا على la réalité économique de l'entreprise. Je donne un exemple. مثلا حنا شرينا واحد l'immobilisation، ياك؟ هاد l'immobilisation قالوا لي مثلا شريناها ب10,000 وقالوا لي راه amortissable sur 5 ans. يعني انا شنو غادي نفهم؟ بانه après 5 ans هاد l'immobilisation la valeur ديالها, d'accord, la valeur ديالها après 5 ans غتولي كتساوي zéro. D'accord. Normalement هذا هو l'amortissement، يعني amortissable sur 5 ans، يعني كل عام غتمشي منها 2000 في la valeur ديالها comme dotation. يعني من بعد 5 سنين غتولي la valeur ديالها égale à zéro. Mais en réalité فاش كنجي نشوف تلقى مثلا هاد l'immobilisation كملت بها 5 سنين mais مازال خدامه، مازال en marche. Et dans ce cas اشنو غادي نفهم؟ بانه la valeur ديالها réellement la valeur n'est pas de zéro, la valeur n'est pas de zéro. La valeur مثلا ديالها باقا فيها مثلا واحد 20,000, d'accord, واحد 20,000 ديال la valeur. Et dans ce cas واش حنا هنايا عندنا une information qui est juste? Bien sûr que non, d'accord. Donc داكشي علاش حنا في la comptabilité analytique on essaie de se rapprocher la réalité، كنحاولوا نقربوا من la réalité. يعني هاد les bases de calcul ديال l'amortissement اللي كنا كنشوفوهم في comptabilité générale خاصنا نصحوهم. علاش؟ حيت ماشي ديما تيعطيونا الواقع ديال l'entreprise, d'accord. بحال دابا كيما قلنا normalement comptabilité générale تشوف بان la valeur ديال هاد l'immobilisation égale zéro، mais من بعد حنا لقينا بان ديك l'immobilisation مازال ضرب لنا عامين اخرى، يعني مثلا بقى فيها 20,000 ديال la valeur. Dans ce cas, هاد l'information هادي خاصها تصحح. يعني la comptabilité analytique, c'est une comptabilité اللي هي économique، كتحاول ان تقربني من la réalité ديال économique de l'entreprise، تحاول تقربك من الواقع ديال l'entreprise, d'accord? Voilà, هادي c'était juste une définition très simple, d'accord, على la comptabilité analytique، باش ما نكثروش بزاف la théorie et cetera, d'accord? Alors, c'est un exemple. Et دابا خصنا نعرفو اشنو الفرق ما بين comptabilité générale et comptabilité analytique. Donc فين كيتشابهوا، فين ما كيتشابهوش et cetera. Donc la comptabilité analytique هنا générale وعندنا la comptabilité analytique. مثلا كنقولوا بان la comptabilité générale, elle est obligatoire. يعني شنو؟ يعني مفروضه par la loi. يعني ما كاينش شي entreprise, d'accord, ما تلقاش عندها une comptabilité générale. Par contre, la comptabilité analytique, elle est facultative, optionnelle. يعني غير هي غا اختياريه، بغيتي ديرها ديرها، ما بغيتيش ديرها ما ديرهاش. Mais كما قلنا، علاش كيديروها l'entreprise؟ باش تكون عندهم plus de visibilité، تكون عندهم رؤيه اوضح على l'activité ديالهم. حيت ملي غتكون عندي une visibilité على l'activité ديالي، غنولي قادر اني ناخذ de bonnes décisions. حيت هاد la comptabilité analytique, d'accord, كتسمى encore une comptabilité de gestion. وشنا هي la gestion? D'accord, la gestion, tout simplement, ça veut dire quoi, gérer? Ça veut dire prendre des décisions. كتجيري واحد l'entreprise، يعني انت اللي كتاخذ des décisions، شنو غادي دار، شنو ما غاديش يدار, d'accord? Donc نعقلوا حنايا juste l'idée هنايا, c'est que la comptabilité générale, elle est obligatoire, comptabilité analytique, elle est facultative. Périodicité, ça veut dire quoi? Ça veut dire la comptabilité analytique ou la comptabilité générale, c'est une comptabilité annuelle. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que هادوك les informations، يعني bilan, CPC وما الى ذلك، les documents comptables، امتى تيوجدوا، امتى كنبريباريهم، امتى كنديروهم؟ Annuellement, à la fin، في la fin ديال l'exercice, d'accord? Donc واش انا الا بغيت ناخذ une décision خصني نبقى نتسنى حتى الاخر العام عاد ناخذ une décision؟ واحد le produit انا كنخسر فيه، غنبقى نخسر فيه العام كامل ونتسنى حتى الاخر العام باش انا عاد نعرف، يعني نقدر ناخذ décision بانني خصني نحيد داك le produit؟ Bien sûr que non. Donc داكشي علاش هنا خصني comptabilité اللي تكون la périodicité ديالها اقل من ديال la comptabilité générale، اللي هي la comptabilité analytique، اللي تقدر تكون soit mensuelle، يعني دوك les traitements ديال les données كيدار chaque mois, bien chaque trimestre، يعني chaque 3 mois, d'accord? بالنسبه le résultat، كيف ما قلنا، le résultat ديال la comptabilité générale تيكون un résultat qui est global. يعني la comptabilité générale عندها une vision globale, d'accord? يعني في comptabilité générale، ملي كنبغيو نحسبو مثلا résultat, donc كنشدو كاع les produits و كاع les charges, d'accord? هادشي اللي كنديرو في comptabilité générale au niveau ديال CPC. Par contre, في la comptabilité analytique, لا. La comptabilité analytique، كيف ما قلنا، on essaie de détailler هذاك le résultat اللي عندنا، كنحاولوا اننا نديتاييو. Ça veut dire كنحسبوا un résultat par produit ولا par commande ولا par activité, ça dépend على حساب حنا شنو باغيين. Mais généralement تيكون par produit، باش نعرفو كل produit شحال غنربحو فيه ولا لا. Ou bien مثلا نقدروا نحسبوه par commande، نحسبوا le résultat par commande. Ça veut dire واحد la commande غادي تجينا، خصنا نعرفو واش رابحين فيها ولا لا، واش ناكسبتي ديك la commande ou bien non. Quatrième point de différence, عندنا la comptabilité, donc elle a un cadre rigide. Par contre, la comptabilité générale a un cadre souple. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la comptabilité générale, donc, عندها واحد les caractéristiques اللي خصها تحترمهم، يعني كتبع ليا واحد، يعني كنقولوا بان c'est une comptabilité normalisée. كاين واحد المعايير اللي ماشي انت اللي كتختارهم، mais فارضاهم عليك la loi. مثلا les comptes, d'accord? بحال دابا le plan comptable. Le plan comptable يعني كيوريك les comptes اللي غتخدم بهم، ما يمكنش تخدم بشي compte من غير اللي ما كاينش في ال plan comptable. يعني هي normalisée, d'accord? يعني c'est la loi اللي كتقول لك باش غادي تخدم وكيفاش غادي تخدم، la forme ديال ال bilan، واش كتختار la forme ديال ال bilan، يعني واش ممكن دير l'actif مثلا في اليمين وال passif في اليسار، تقلبهم؟ لا، يعني خاصك تحترم هذوك les. يعني la présentation ديال le bilan et ديال le CPC. Par contre, la comptabilité analytique عندها un cadre souple. يعني ça veut dire quoi؟ Ça veut dire على حساب les besoins ديال l'entreprise. كل entreprise هي حره دير la comptabilité analytique ديالها كيف ما بغات. علاش؟ حيت كيف ما قلنا في الاول، c'est une comptabilité اللي هي facultative، يعني على حساب les besoins ديالها. يعني ماشي بالضروره la comptabilité ديال l'entreprise X تكون هي كتشبه la comptabilité ديال l'entreprise Y. Chaque entreprise ممكن تختار la présentation اللي كتناسبها. عندنا cinquième point de différence اللي هي ال classement ديال les charges. كيف ما كتعرفوا، بالنسبه les charges ديال la comptabilité générale, ils sont classés par nature، على حساب la nature ديالهم. كيفاش la nature؟ يعني عندنا des charges اللي هما عندهم علاقه، عندهم واحد le lien direct مع l'activité principale de l'entreprise، اللي كنسميهم des charges d'exploitation. يعني par exemple achat de marchandises, achat d'emballage، يعني شي اي حاجه، اي charge اللي كتحتاجها l'entreprise باش تصايب لينا les produits, d'accord، هذه كتعتبر des charges d'exploitation. عندنا des charges financières، اي حاجه عندها علاقه ب l'argent, d'accord, tout ce qui est les charges d'intérêt وما الى ذلك, d'accord، اللي عندها علاقه ب le financement de l'entreprise. عندنا des charges non courantes. Charges non courantes كيف كتعرفوا هما des charges اللي هما exceptionnelles، ماشي ديما كيكونوا، يعني كيكونوا عند، يعني ماشي ديما كتحملهم l'entreprise، بحال مثلا les pénalités مثلا pour infraction مثلا ديال du code de la route. يعني حنا كنا غاديين وحرقنا الضو الحمر, d'accord، l'entreprise تحملت هاد la charge. واش ديما حنا نبقاو نحرقو الضو الاحمر؟ Bien sûr que non. يعني هادي c'est une charge اللي هي exceptionnelle، ماشي ديما كتكون. Pour la comptabilité analytique, لا، ما كتمشيش selon la nature. Elle ne classe pas les charges selon leur nature, mais selon leur fonction. يعني هادوك les charges كيمشيو على حساب les fonctions de l'entreprise. حنا كيما كتعرفوا، l'entreprise كدير ليا ثلاثه ديال les fonctions: كدير l'achat، كتشري des matières premières، باش من بعد دير ليا la fonction الثانيه هي la production ديال les produits finis، ومن بعد كدير la distribution. يعني انا les charges اللي كنخسر, d'accord، في la comptabilité analytique كنرتبهم على حساب les fonctions. يعني عندنا des charges اللي هما liées à la fonction d'achat, d'accord، كيتسماو le coût d'achat, d'accord. Donc باش نتفقوا عليها من دابا، donc كلمه تاع coût، نتسمع كلمه تاع coût، coût شنو هو؟ هو l'ensemble ديال les charges. يعني الا جمعتي charge plus charge plus charge plus charge plus charge كتعطيك un coût اللي هو التكلفه. يعني ملي كتقول التكلفه ديال شي حاجه، ديال واحد ستيلو مثلا، dans ce cas غادي تقول لي شحال خسرتي في ال total على هذاك le stylo باش صوبتيه. يعني هي التكلفه هو le coût. مزيان. Donc عندنا le coût d'achat، يعني شنو هما les charges؟ كاع les charges اللي خسرتهم في la fonction ديال l'achat. يعني بغيت تشري la matière première ديالي، شحال les charges اللي خسرتهم في مثلا في l'approvisionnement اللي هو l'achat. عاوتاني عندي des coûts de production، شحال les charges اللي خسرت pour produire واحد les produits ديالي. وشنو هما les coûts de revient؟ Par exemple, les coûts de revient, ça veut dire هو شحال خسرت على le produit ديالي في ال total، يعني coût de revient، يعني بشحال طالع عليا دوك ال produit, d'accord. مزيان. هنايا عندنا عاوتاني les utilisateurs ou bien la destination ديال هاد la comptabilité. يعني هاد la comptabilité ولا les données ديال la comptabilité، لمن، شكون غيستافد منهم، شكون غيستعملهم؟ يعني la destination ou bien les utilisateurs. كنقولوا بان ال comptabilité générale عندها une destination externe، او لا كيستعملوها des utilisateurs externes. يعني انا كنصايب ال bilan ديالي ولا CPC, c'est pas pour l'entreprise elle-même بوحدها، ولكن pour مثلا les associés. Les associés خصهم يعرفوا l'entreprise شحال ربحات، يعني كيهمهم le résultat. L'administration fiscale, bien sûr, خصها تعرف le résultat باش تعرف شحال تخلص ليها l'entreprise ديال les impôts. Les banques خصهم يعرفوا l'entreprise شنو كتمتلك باش يعرفوا واش يقدروا يسلفوها ولا لا، باش au cas où l'entreprise سلفوها فلوس، واش تكون راضيه، واش تكون قاده انها ترد لهم دوك الفلوس ولا لا. Le personnel حتى هو, d'accord، خصو يعرف l'entreprise واش غادا مزيان ولا لا. Voilà. المهم يعني باش هو كيكون مطمئن على المستقبل ديالو، حيت الا كانت شي l'entreprise اللي هي. فواحد la situation difficile، ال personnel غادي يقول راه l'entreprise تقدر دير faillite، ولا دارت faillite راه يسدو، غيجريو علينا، d'accord؟ يعني خصو هو il doit se préparer لهادشي، d'accord؟ Par contre, la comptabilité analytique, non, il n'est pas destiné لهاد الناس هادو، لا، il est destiné en interne de l'entreprise. يعني شكون اللي كيستعملوها؟ Les utilisateurs internes de l'entreprise. D'accord؟ Les utilisateurs internes de l'entreprise. يعني les dirigeants. علاش؟ حيت قلنا la comptabilité analytique, le rôle ديالها، l'objectif principal ديالها هو تعاون les dirigeants في la prise de décision. واش l'État هي اللي غتاخد لي les décisions في l'entreprise ديالي؟ واش la banque هي اللي غتاخد les décisions في l'entreprise ديالي؟ لا، c'est nous ou bien c'est les dirigeants de l'entreprise اللي غادي ياخدوا ليا des décisions. داكشي علاش هنا تنقولوا بان les utilisateurs اللي غيستعملوهم ce sont des utilisateurs اللي هما مالهم؟ Internes، alors que هنا كما قلنا des utilisateurs اللي هما externes، d'accord؟ Très bien. عندنا un autre point de différence اللي هو l'horizon de la comptabilité. L'horizon de la comptabilité, ça veut dire كندويو على le temps. D'accord؟ هنا كندخلو facteur temps. هنا تنقولوا بان la comptabilité générale traite des données passées. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire que la comptabilité générale كتخدم على شي حوايج اللي هما déjà دازو. واش ممكن ن comptabiliser مثلا واحد la vente ديال les produits، نقول انا بعت واحد les produits alors que انا باقي ما بعتهمش؟ يعني مثلا واحد la quantité غنبيعها من هنا سيمانه، ونمشي انا نقيدها في ال journal دابا، نقول باش ما ننساهاش نقيدها دابا. Je peux pas faire ça، d'accord؟ يعني la comptabilité générale، d'accord، راه elle traite des données اللي هما passées، d'accord؟ يعني الحاجه الا ما كتخدمش شي حاجه اللي هي prévisionnelle. Par contre, la comptabilité analytique عندها هاد l'option هادي. اشنا هي؟ هي انها elle traite des données présentes، يعني ديال des données ديال دابا، et ممكن اننا نديرو بها des prévisions، d'accord؟ نديرو بها des prévisions. Je donne un exemple. مثلا حنايا عندنا واحد le produit ديالنا هو عباره على واحد le téléphone par exemple. Donc انا مثلا هاد le téléphone حنا ما عمرنا صوبناه وبغينا نصوبوه، هذا موديل جديد وبغينا نصوبوه. Dans ce cas بغينا نعرفو واش هاد le produit ديالنا غادي يتمشى ولا ما غاديش يتمشى، واش غادي نكونوا رابحين فيه او لا ما غاديش نربحو فيه. واش حنا غادي نتسناو، يعني نبداو، يعني غنبداو نخرجو داك le produit ديالنا، نصايبو داك le téléphone ونبيعوه عاد باش نعرفو واش غنربحو ولا ما غاديش نربحو؟ Dans ce cas شنو خصني ندير انايا؟ ما يمكنش ليا نبدا بواحد le produit بحال هكا، ما يمكنش ليا نديرو sur le marché، d'accord، وعاد نشوف النتيجه ديالو. انا je dois faire des prévisions، d'accord؟ يعني هاد le téléphone هذا، اول حاجه باش نعرف واش نربح فيه ولا لا، خصني نعرف بشحال غيتقام عليا، d'accord؟ انا ما عمرني صوبت هاد le téléphone، يعني ما عرفتش بشحال غادي يتقام. Dans ce cas غادي نبدا ندير des estimations، غنبدا نقدر le coût ديالو بشحال غادي يتقام ونقارنو مع le prix de vente باش نعرف واش غادي نربح ولا ما غاديش نربح، d'accord؟ Donc ماشي نبدا le produit ديالي نصوبو ونبيعو وعاد نتسنى نشوف واش d'accord؟ ما يمكنش، je peux pas faire ça. يعني هنايا قبل ما نبدا la production خصني ندير une étude، d'accord، على هاد le produit هذا وندير des prévisions، d'accord، باش نعرف واش je lance هذاك le produit ولا لا. Par exemple، نعطي un exemple plus simple: جاتنا واحد la commande. هاد la commande هادي، d'accord. Donc انا قبل ما نقول واش اه ولا لا، واش ن accepter هاد la commande ولا لا، qu'est-ce que je dois faire؟ Je dois estimer son coût. يعني انا je vais prévoir، غنتوقع بشحال غادي تقام عليا، غندير les calculs ديالي وندير، d'accord، ندير des prévisions، هاد la commande بشحال غادي تقام. Et dans ce cas غادي نقول ديك الساعه واش j'accepte هذيك la commande ونبدا نصاوبها او لا je vais la refuser tout simplement. حيت une commande ماشي ديما كتكون مربحه، متفقين؟ Donc l'idée هنايا c'est que في la comptabilité analytique ممكن نخدمو على des données présentes. مثلا هذاك le téléphone، الا كنت انا déjà كنصاوبو وجاتني واحد la quantité ديال 100 تليفون، واحد ال commande فيها 100 تليفون، قالوا لي صايباني شي شركه بغاتها، dans ce cas انا غنخدم ب des données présentes. علاش؟ حيت انا déjà كنعرف داك le téléphone بشحال كيتصاوب، حيت déjà كنصاوبو، d'accord. يعني ça sera facile donc باش انني يعني نحسب le coût ديال هذيك la commande. Par contre الا كنت انا هذاك le téléphone عمرني صوبت بحالو، يلا طلبوا مني نصاوبو، d'accord، ولا انا بغيت نصاوبو، بغيت نخرج شي حاجه جديده، dans ce cas je dois faire، d'accord، des prévisions، d'accord. مثلا نشوف les téléphones اللي كاينين بحالو sur le marché بشحال كيتقامو، d'accord، les concurrents بشحال كيصاوبوا les produits ديالهم، les téléphones ديالهم، et cetera. المهم l'idée هنا c'est que في la comptabilité analytique on peut travailler sur des données présentes، d'accord، et à venir، d'accord. Ça veut dire شي حاجه les données اللي هما futures، باقي ما عندناش باش علاش ناخذوا des décisions tout simplement. Donc voilà, donc ça serait tout pour cette vidéo. Donc c'était juste une introduction. La vidéo suivante, إن شاء الله، غادي ندويو فيها على les charges ديال la comptabilité analytique. Donc كيفاش ندوزو من des charges ديال la comptabilité générale des charges ديال la comptabilité analytique. Le passage هذا il est très important و ça c'est يعني la première question اللي تقدروا تكون عندكم au niveau ديال l'examen. Donc ça serait tout pour cette vidéo هذه. Donc à la vidéo prochaine إن شاء الله.